akijoy pen solar ke ronang jiadim tangka akili kacuem. Khorsi mathoy ahawar herai kiklo pen hemrita kanahok pon. Rongnogor alongta ingdeng krokep rapli lukhimon kar chomisen pen pachun pon. Karbi Longri Abirta kelang arad on phan kardom pajir iglo kardom pini Karbi Longri Abirta ke than ponjia bang nili sami kabin teron pi pini birtang ton ben arjuponik sina Indiang kangpi atok anositame towar melang hemrit mesen kipali etji anparta mobile tower sitame kipi etmen joyke jogwan awar sai kedo kabe arat aphanta kipi etji aphan central state lapen KAC kachare atum akimang pen penang an kam kiklem pondo kam kime kiklem kedam bom onahut Surendra Electrical Private Ltd a company atu awar sai to NZ solar akijoy kipivek nangji alar kidu kilak heme jangre ahem tun alongpen tangka suri prian rungponji solar kipi alamthe nijang Karbi anglong socheng MAC constituency umdap ahawar aradatum ningkang samse chipaklangpon pen Chithanrinti lasi laso puthak bothalang so MLA Rupsing Teron kachilang dunjia phan umdap aradatum kachuningri Long nali tumhan copy pia document sinai hang iklo document ke hang lo ID voter ID sab hang lo photo ID hang lo photo voter ID photo pakni pare hala diploma puji hala has number ta hang lo an par ke lancho na lo Niri tumke keduktet arat nat pensi solar isialom tangka suri plipho kipidun umpo pusi kaning ripon rinti lapen BJP kalie tumaphan laso solar pi puamat nilitum solar aphan from alo anta chu endunong ledet pusi chethan pon rinti hamren pen raikombe Karbi Longri Abirta labangso solar alam the puthak ni litani nitung ni gangtung alam thege la son hello arona teng pulutang te labangso solar ke karen kachonghong ia dai si karen chonghong ia dai pute adon tinta la meter box kido teng pute solar ke adon tinta ron etnenji nili pudamat dia lamang la hello lapen meter box kido dim ron thailu pute hemcher hemplang phanta piponangji lalo la anyong si pachetang lo pute rong rupa banta Hanti dopo lapen hoklo rong asor bangke keduk ke boyarat saidelo lasi ador ke thepen nilitum dak rong along suri pli suri thomra phorpho phorongkor pho lapan kenam dunjia phan non mat ke jakong komrila lasi yaru asion putanon ansion hoilang yaru poisa ta nutin ta long rebre dopet pe inut bahani ma long unda di tahai sita ke ong dung rat bang long un i lapen aku du thulang kidam tang hot a poisa kirung kerek muhet tron sahuta thanlo sita alang li tum abangke tangka poisa non juma noi pomat jaru pen advance kon ne poisa tangka hanglo lapen labang so poisa ke hang anta kisumana tu mangke poisa ke akimen tang hormu penak anje inti manthu chonam bom khorot bom amata poisa ik bom lo lapen non solar nang kali je hodo bangke poisa juma nai pusita lang litum long thak thedat lo la bangke lasi aho hak bangke si juma tam ta long lang ani si ke dam tang ka juma dun tang atum ta long le la February no ne 25 lo ne alam lam si nang li thuji po alam ta du lasi alam palani palam thom ke dam tang la so form phera ho bang ta upui so na tum phan ke solar pipon pe alam si nili tuma phana bangke nili hok ke tham dak lo nili upui so na munit na si nili tum ke form ta phera don long le dat lo ko nili dade nili tum don ke bagarat duji kongres BJP solar patong puma alang litum nili tum ka chini da mateng polo dang te alang litum dak kedam tang thang thang ni phai pho ar ni lakha
Great Roxy so cheng dhenta MSC constituency kaparlo penang angkang ahawar anarlo porphai hini malom pen minute plikep an so se herai kiklo penajok kiduk det atum ahem sar nung pen chenglok hemrit kenahok dunanglo jesimet pet inglong arlok ahawar khorsim athoy nornoso besenso parko pahar alom penang ahem asarnung kanahok dulo non laso kisung aporahut local MAC mate KAAC EM kachirong PP apan si nangra vek thapusi laso ahabar aradatum kachuning repam ba sorjar ayani ke khiklang lo Thang ni phai pho arni lukhimon adhorom apan kekroi atum pregjam ahawar alongta ingdeng trokeprapli lukhimon karchu asai deng lasonsi singhasan MAC constituency kaparlo rongnogor ahawar alongta ingdeng trokeprapli lukhimon karchu mesen pen kachunpa fuloni pen sarhon inti Karbi Longri Abirta Karbi Longri Oh labang so abang ke lalo nili tum lukimun na dharam labang ke si tang sir era dharam la pen karjang tang dharam la pen nili tum ayat tame kom khoros pen nili tum labang dharam ke kachul bonu tame ana makam tame ke tum ke lada ke hijung tang tu guna la anchalo la pen sakhi lo rang lo nili tum mandir alu tame da ke foto pene murti la hai tame lo nili tum la sakhi an la si labang so dharam ke ajang ke nili tum tame rang mas tame teglong lo la along along tulung along se konong bom lo la tiga do ka tame ke era do am tame ni tum ke asanti along lo bom lo ke mane ke kroya tum lang tame ni tum ladak rongnogor pri dewan nong ri headquarter long bang panang habis tame ni tum bang so dharam alam te bang ni tum kan bachini tum ke ini ni tum la asom karchu pining ten ningkan troke wakli kecok lo kasi kini di pos ini tum lukiman karchu salon nangkok malah ke ini tum lagi ha ini tum makuru lokhon yang tian tek kuru lokhon akan arnam
lukimon la apu tar ki dua long jothom thom ame ke jang pen ame burna ke prang la bangso kataram lukimon tu la bangso kataram tini February 5 tarik la bangso ni helon leitum lukimon karcho katalon nang ko bangke la lo ni kwan lo nang litum ni so katalon nang bangso katalon ni leitum kiceng tarik ke thom February tarik thom bang ki pa jiji la ken ni phai tarik trok siang si pa jeton ji en awar ko ano la bang so dim long katalon abar mana nile tumla ke orkar bianglong chat kalilo asam long risitame pini bangke kado kali stame labang so lukimon adawan no do anna ke non so nile tum lukimon kacho bangke talon ton di non la bang so longri bang nile tumla dak bangke nile tumke porastrom lo ladak ke longri pli headquarter lo rongnagor bangke Pini birta pan sakang ton pot iglo dome thakme kardom